Já, komið sæl. Við ætlum að halda áfram hérna með umfjöllun okkar margþátta kvíslir, eða það sem á ensku kallast multi-way branches. Og það sem við vorum að tala síðast voru nested if statements eða hreiðraðar if-setningar. Það sem við vorum ekki að velja endilega á milli bara tveggja mögulegra, heldur en fleiri en tveggja. Og við eigum annan möguleika, heldur að nota nestaðar hreiðraðar if-setningar. Kannski vandamálið við þessar hreiðru if-setningar er það, ef að möguleikarnir eru mjög margir, þá verður kóðin kannski ekkit sérlega læsilegur hjá okkur. Og við getum þá nýtt okkur annan strúktúr, getum við sagt, sem að er einmitt switch-setningin. Svo það er annar möguleiki, í tengslum við margþátta kvíslir. Og við ætlum að skoða hérna dæmi þar sem að eitthvað úttak er háð einkunni gefin í bókstöfum A, B, C og ef við erum með A, B og C þá er eitthvað sérstök kvísl sem að tekur við því en einkunnin D og F nota síðan aðra kvísl. Ef við erum að ræða einhvern sem er raunvægilega ólögleg, raunvægilega bara villa í innslætti, þá notum við svona sjálfgefna kvísl. Hvað erum við þá að tala um hérna? Já, við erum hérna með mainforit, við erum með breytu af taginu char, sem sagt karakterbreytu, við skrifum út á skjáin, enter your midterm, greater than press return, það er að segja einhvern hérna í miðanaprófi og við lesum inn einhvernina af lyklaborði. Við lesum hana inn í great breytuna, það er að segja við erum að lesa karakter af lyklaborðinu. Þá notum við hérna switch setningu. Switch great, það er að segja, merkingin af þessu er svo að við ákvarðum gildið á great með, í þessari switch setningu og framkvæmum mismunandi setningar, forritsetningar eða skipanir eftir því hvert gildið á greit er. Það er að segja case A, það er að segja í því tilviki að gildið á greit er A, þá skrifum við út hérna excellent og you need not to take the final og breykum svo. Break hér þýðir að við stökkvum út úr switch-setningunni. Case B, she out very good og hér er great sett sama sem A sem er nú taldið skrítið spurning hvort að þetta sé bara hreinlega villa í forritinu en svo skrifast hérna út your midterm grade is now great og breykum út case C þá skrifum við hérna bara passing og breykum case D og case F koma hvort á fætur öðru hér. Það þýðir það að við framkvæmum í raunverulega sömu skipanir fyrir í því tilviki að karakterin er D sem er sleginin eða karakterin F sem er sleginin. Þannig hvort tilvikinu fyrir sig það skrifum við út not good, go study. Nú ef að notandinn slærin ekkert af þessu, sem að skorki A, B, C, D eða F, en ég F, þá erum við með default action hérna, sem skrifa bara út, this, that is not a possible grade, og þessu síðan end of program. Þannig ef aðeins hérna skoðum þetta í Koblos, þetta var display 3.6 þá kom hér atriði, hérna fekk ég villu strax sjáum það að hérna það vantar hérna comment á línuna, það hefur verið að segja hér að þessi display 3.6 það vantar því að hann var comment hérna á þessu lögum það þýðum þetta keirum. Enter your midterm grade and press return. Ef við slægin A þá kemur excellent. You need not to take the final. Ef við slægin
DE, þá fæ ég not good, go study, end of program. Ef ég slæ inn F, þá fæ ég líka not good, go study, vegna þess að forritsetningarnir sem á að framkvæma í því tilviki að gildi er D eða F er það sama. Sjáum það hér. Case D og F hafa sömulega sömu forritsetningar. Og síðan var þetta þessi undarlega hegðuna ef ég slæði inn B. Þá kemur very good. Your midterm grade is now A. Þannig að einhverjum ástæðum er verið að hækka þarna upp. En þannig er þetta bara forritað. Nú, hver er þá þessi almenna málskipan fyrir switch-setningu? Jú, við erum með líkilorðið switch og við erum með það sem heitir controlling expression, þar að segja. Segð sem er umlega stýrir því í hvaða case er hoppað. Controlling expression mun þá skila einhverju gildi. Í okkar tilviki skila eða karaktergildi. Og þá eru fastarnir sem eru taldir upp í case-settingunni, þeir eru þá á því tægi, á sama tægi og controlling expression. Í okkar tilviki vorum með karakter hér, þetta er controlling expression er grade hérna, og grade var af tæginu car. Það er með svona switch grade, grade mun verð er af tæginu car, og það þýðir það að þau gildi sem við tjökkum á, í okkar tilviki A og B og C og svo framvegis, eru þessi svo kallega fastar hérna, constant 1, constant 2 upp í constant n, þeir eru á sama tægi og ef að controlling expression skilar gildi sem að passar við einhvern af þessum föstum, þá framkvæmum við það setningar sem að tilheyra að við komum til fasta. Í okkar tilviki þegar við fengum karakterin B, þá skrifum við út hérna eitthvað, einhverja setningar og lokum breikuðum út úr þeim settingu sem tilheyra tilviki B hérna, case B. Að því við þurfum break þá á milli í þeim tilvikum sem að við viljum hafa kóðan fyrir tilteki tilvik, fyrir tilteki konstant, hafa hann sérstakan. Takið eftir að þegar við ætlum viljum sameina action, eins og að skrifa bara not good út fyrir bæði D og F, þá erum við með ekkert break fyrir fyrrakeysi. Það er ekkert break sem fylgir D, vegna þess að við viljum framkvæma nákvæmlega það sama fyrir D og F. Eins og er break fyrir F-ið, vegna þess að við viljum hætta þar, við viljum ekki keyra næstu setningu eftir fyrir F-ið. Þannig að við erum sem með þessa konstanta, eitt fyrir sérhvert case, við erum með setningar sem á að framkvæma og síðan break til að hoppa út úr því og síðan erum við með default eða sjálfgefið. Það er að segja, ef að gildið á okkar controlling expression passar ekki með einna föstunum, þá fyrir við sjálfgefna action sem er þá bara einhver röða setningu sem á að gera. Í okkar tilviki, that is not a possible grade skrifum út. Þannig að ef við prófum að slá inn eitthvað eins og bara K, þá kemur einmitt that is not a possible grade. Þá er þetta sjálfgefna aksjónin. Ok, hvað getur þá þessi stýrisegð okkar, hverju getur hún skilað, af hvaða tægir hún? Já, hún verður að vera, það eru bara fjóru möguleikar. Hún verður að uppfylla eitt af þessu fjórum. Hún getur verið búlgildi, það er að segja, true eða false. Hún getur verið enum konstant, það er að segja svona upptalningar fasti. Töluðum aðeins um upptalningar, hvernig við skilgreindum upptalningar í síðasta tíma og hvernig við notum það er. Þannig getur verið upptalningar konstant, það getur verið integertag, sem heiltölutag, við getum, stýrisegðin geti skila tölu og bara einhverju heiltölu eins og 1, 2, 3, 4, 5 og við getum síðan tjekkað á þessum heiltölum í case listanum okkar. Eða getur verið karakter eins og við sáum í þessu dæmi okkar. Og gildið sem við fáum út er borið saman við fastana sem að standa í sérhverju keisi
og þegar það passar, þá kóðinn fyrir viðkomandi case notaður og keyrður. Nú, við fjöllum aðeins breiksetninguna, til hvers erum við með hana. Já, ef við sleppum henni, þá vill svo til að kóðin fyrir næsta case keyrður. Við sáum dæmið það í, þau vorum við hérna í einhverna dæmið okkar, D og F. Það ekkert breik fyrir D, það þýðir það að kóðin fyrir næsta case sem fyrir caseð F keyrður. Og þetta gerir okkur sem kleift að nota sammeilan kóða fyrir mismunandi case label. Það sáum við í dæminu með DOF og hérna annan dæmi. Við gætum sagt, já, ef að notandinn slæðir inn stórta eða lítið það, þá ætlum við að skrifa út excellent og breyka svo. Þannig að sami kóðun er keirur hvað sem notandinn slæðir inn stórta eða lítið það. Og sjálfgefna setningin, ef við erum ekki með neitt case label, ef það fyrir ekki, ef ekkert case label, ef ekkert case fasti, passar við útkomunum stýrisæðinni, þá mun sjálfgefna default settingin vera keyrð. Og það alltaf gott að vera með einhverja sjálfgefna section. Nú, spurningin þá kannski hvenær ætti maður að nota if-else settingar, svona reiðuræðir if-else settingar og hvenær ætti maður að nota switch settingar? Já, við getum sagt að þessar if-else settingar séu svona meira meira alhliða, það er ekki hvað á þeim eins og eru til dæmis með stýrisegðuna í svitsetningum, hvaða stýrisegðuna, hverju stýrisegðuna verði að skila. Hins vegar má segja að svitsetningarnar geti gert kóða mun læsilegri, vegna þess að hann er hann er svona meira eins og einhvers konar menju. Við tekkum á stýrisæðinni, við gerum síðan ráð fyrir að bara ákveðin gildi getur komið þar út, hvort sem það eru boolean gildi eða heiltölur eða enum eða karakterar, og svo hoppum við bara í þann kóða sem að passar við viðkomandi gildi. Þannig að þetta er mjög oft notað til dæmis fyrir menju, já, fyrir svona menju valmynd í einhverjum forritum. Hérna sjáum við dæmi um það. Það sem við ætlum að gera hér ráð fyrir er að búa sig að skilgen ákveðum föll. Við nú erum ekki byrjuð að tala um föll, en gerum bara ráð fyrir að það sé búið að búa til ákveðum föll. Eitt falli heiti hérna show assignments, sem að og hér er svona comment, show assignment, það sýnir næsta verkefni á skjánum. Það er til annað fall sem heitir show grade, sem að spyr notandan um hérna stúdentanúmer og skila tilbaka viðkomandi einhvern. Give hint sem þriðja falli hérna, það skrifar á skjáin eitthvað svona hint fyrir núverandi assignment. Þannig að, við viljum bara gera ráð fyrir þessi föll séu til. Við þurfum ekki að vita neitt nákvæmlega hvernig þau eru útfærð. Og svo erum við hérna að búum okkur til forrið sem heitir main, sem að útfæri svona menju, valmynd. Við erum með hér integrabreyti sem við köllum choice og svo erum við með do-vælikju. Do-vælikjan byrjar hér við opnuslaufisvega, við skrifum hérna eitthvað á skjáin, já, byrjum að við að skrifa hérna tómalínu. Og svo skrifum við choose one to see the next homework assignment, choose two for your grade on the last assignment og svo framvegis. Þannig að við erum að bara birta notandun og þá möguleika sem hann getur notað. Það er að segja 1, 2, 3, 4. Og svo lesum við þetta valnotanda, sýnir þess að breytu choice og gerum svo switch á breytuna. Switch choice. Þannig að choice er okkar stýrisegð og út úr henni, að því þetta er integer, þá gerum við ráð fyrir að notandi slá 1, 2, 3 eða 4 og þannig að við erum með fjögur case labels, fjóra case fasta, case 1, þá köllum við að falli show assignment. Og aftur segir, við erum ekki byrjað að tala um það, hvað gerist þar, eða nákvæmlega hver merkingin er í þessu að kalla hérna fall, en gerum bara ráð fyrir að þetta fall ger framkvæmi eitthvað ákveðið. Og svo gerum við break. Case 2, þá köllum við að falli show grade
og gefum svo break. Case 3 köllum við á falli give hints sem að aftur framkvæmir eitthvað og gefum framkvæmir svo break. Case 4 þá eru hættu bara forritskeislunni. 4 var notað til að hætta í þessu dæmi okkar. Og svo erum við sjálfgefi gildi hérna, sjálfgefna action. Ef að notandi slær hvorkin 1, 2, 3 og 4, nú þá skrifum við bara skjáin not a valid choice, choose again. Og munið það, við erum í do-while-likju, þannig að lokum segjum við hérna, while choice er ekki saman sem 4. Þannig að við viljum endur taka þessar setningar okkar, þessar skipanir, alveg þanga til að choice verður 4. Vegna þess að við látum notanda nota eða sláin töluna 4, inntaki 4 ef hann vill hætta í forritinu. Og að því þetta er dúvælikja, þá er að minnsta kosti farið einu sinni í gegnum þessa forrits setningar. Við munum skrifa hérna á skjáin leiðbeininga til notandas, hann mun slá einu sinni hérna inn hans val og ef hann slær inn 4 strax, nú þá hættum við keislu en höfum að minnsta kosti farið einu sinni hérna í gegnum þetta. Ef hann slær inn 1, 2 eða 3, nú þá framkvæmum við það sem á að gera hér í þessum föllum eða þá erum við að kalla á föllin og þau sjáum að gera það sem að fyrir það sem að þau voru forritu til þess að gera. Nú, við sáum þarna í þessu dæmi okkar að við vorum með fallaköll þarna inni í þessum setningum sem tilherra casefestunum. Og við höfum séð það að bæði í switch og uppsetningum, þá höfum við getað einmitt notað svona marga setningar í hverri kvísl. Og það getur oft gert erfitt að ég getur sagt gert kóðan ólæsilegan að vera með mjög margar setningar sem til er að sérhverju ifi eða sérhverju switchi og þess vegna er svona mælt með því að maður noti fallaköll eins og við sáum í þessu displayi 3.7 í stað þess að nota margar setningar sem að fylgja sérhverju vali eins og hér, förum aftur yfir þetta switch choice, case 1 þá bara kalla á eitt fall hérna sem heitir show assignment. Show assignment er hér þá svona eins og svartu kassi. Það framkvæmir bara það sem það á að gera og við vitum ekkert endilega og þurfum ekki endilega að vita nákvæmlega hvernig það gerir það. Þannig takk ég eftir semst að kóðin sem að er hér á bakvið er geymdur inn í fallinu. Hann er ekki hluti af því sem að gert er hér undir case einum. Heldur bara að kalla á eitt fall og það sér um að framkoma show assignment. Sama hérna með case 2. Show great sérum bara að sína notandunum nefandunum einhverjuna. Hvernig nákvæmlega það gerir það, það skiptir okkur ekki öllu máli hérna. Þannig að þetta verður svona mjög læsilegt að brjóta nöfnilega kóðan upp í einstu kvöll en það er jú eitthvað sem við eftir að skoða síðar. Nú